Galina Danacı. Fabula "Köpek hem beygir". Krılova görä. Gospodarda yaşarmışlar beygirlän büük köpek. Barış olmuş üülenniktä biri-birinnän pek. Sölä bana, sendän ne var fayda? Taligayı koşêrlar, sän kendini hayda. Başka da yok. Ya dur, sän taa bir iş yapêrsın. Kırda hem aulda kimär kerä kazêrsın. Da uydurmaa isteersin sän benimnän kendini? Raadım hiç yok, yapêrım saabinin bän herbir dediini. Gündüz bän otladêrım kırlarda hayvannarı, gecä dä ürküderim tırlada hırsızları. Dooruysun sän, beygir ona söleer. Kimä dä sorma, hepsicii biler. Beygir eer kazmarsa aul hem dä tarla, köpää hiç olmayacek bu gözelim evdä ne korumaa.